Үтүө күнүнэн быйыл Сунтаардааҕы оҕо библиотеката арыллыбыта 70 сылын. Оҕо библиотекатын салаата тэриллибитэ 75 сылын бэлиэтин үлүбэлдээх сыла. Сылын аайы Тулукчаан десаппытыгар оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ ыалдьыттыы кэлэллэр. Кинигэ арааһын билиһиннэрэллэр, харыстыырга үөрэтэллэр, ааҕарга угуйаллар. Интириэһинэй да интириэһинэй остуоруйалары көрдөрөллөр. Оҕолор бэйэбит эмиэ библиотекаҕа тахсан ыалдьыттыыбыт. Библиотека тэрилтэ туһунан идэлээх үлэһиттэрин кытта билсэбит. Кинилэртэн элбэҕи билэбит, сэҥээрэбит. Араас күрэстэргэ, бэлиэ күннэргэ ыытыллар аксыйаларга көхтөөхтүк кыттабыт. Күндү библиотека үлэһиттэрэ баҕарабыт үлэһиттэр ситиһиилэри, сэнээрэр аҕааччылары тус олохпутугар дьолу. Туллукчаан саппытыгар күндү ыалдьыт буолан кэлэргитин олус кэтэһэбит уонна үбүлүөйгүтүнэн.